Chief of Protocol. As we are waiting for our guest of honor, who will be arriving shortly, may I welcome you on behalf of the Mass Choir for Strong Conference. But before we start this afternoon, let me call upon Stakuyama to offer a word. Let us pray. Father in heaven, we are so grateful this afternoon for the wonderful day that you have given to us. We are here, Father, for a purpose. We want to praise your name for what you have been doing to each one of us since we here and since we started this group of singing. It has taken time for them to reach where they have reached now. They have gone through so many challenges, but here we are now today celebrating the wonderful job that they have done, and we want to glorify your name this afternoon. In a special way, we would like to pray for this group, the Mass Choir. They have a purpose to preach the gospel, not only in this region, but throughout Malawi. Not only Malawi, it is our wish that they can preach the message throughout the world, so that your coming should be hastened. We are also praying for the supporting groups which will come to support them. These people, they have a special ministry. They can reach places where we, pastor, cannot reach. It is our prayer this morning that you bless all these singing groups. You should empower them with thy Holy Spirit, that whatever they are doing should be done to your glory. We would like to pray for the organizers and also those who are coming to support this program. We are waiting for the guest of honor who is about to come. We are praying for him. Give him traveling mercies. Protect each one of us this afternoon from any danger and harm. We want this function to transform our lives. For this is our humble prayer. In the wonderful name of Jesus Christ we pray. Amen. This room, in a moment of time, in a twinkling of an eye,
will be transformed. And our hearts will be lifted up. This afternoon, we're going to praise the Lord for the life that we have. We have the Chronicles. The Chronicles, tabwerani munazango yamba kutidalitsa pang'ono. Tango yamba ni kutsitsa miyoyoyi, kuti tidziwe kuti zili pano sizamasewera. It's going to be a wonderful afternoon. Chronicles coming in. Yes. Our Ndanyamata are Chronicles. Ama aswa osati kuyimbai. Koma kuswa. Apatseni nyimbo anthu. Amen. Your faces look sad. A little bit of a smile, please. Namayankhula nchizunguti nkhope zanu zikuonesa kukwiya and then mati mwetulireko pang'ono. Oh, chizungu chinatipita ambiri. Tenti mwetulira anthu a Mulungu. We are giving you a song titled So, kapena kuti Saulo. Nkhani yokamba chilichonse chogwirizana ndi Saulo. Tipempha kuti mukhale chero nkumvetsera. Amen. Saulo ketsa mwazi ujambuye namusinta nanena nati uyu ndiye chotengera chau tenga wanga akalalike kudziko lonse lapansi mulindi machimo anji ofira ngati kapezi mbuye anabwerera iwo
kudzawachotsa ndi mwazi wake ndaonera ine Saulo wakupha uja lero wasandulikadi ndiye Paulo tumwi wa Mbuye Paulo chotengera cha utenga wa bwino wa Mbuye Paulo ndiye Paulo tumwi wa Mbuye Paulo chotengera cha utenga wa bwino wa Mbuye Paulo set me free. Oh, I sing, I'm redeemed. And I love to tell the story. I love to sing the glory of Christ the King. He's the lily of the valley, the Prince of Peace, Messiah, the King of Kings. Rejoicing, there is comfort in His arms. There is power filled with glory in these warm hands that are leading. I'm redeemed by the blood of the Lamb from above. He has said, tell the story, I love to sing the glory of Christ the King. He is the lily of the valley, the Prince of Peace, Messiah, the King of Kings, King of Kings, Lord of Lords, Prince of Peace, yes, Lord of Lords, Prince of Peace, yes He is. King of Kings, Lord of Lords, Prince of Peace, yes He is.
to sing the glory of Christ the King. He is the lily of the valley, the Prince of Peace, Messiah, the King of Kings. And I love to tell the story, I love to sing the glory of Christ the King. He's the lily of the valley, the Prince of Peace, Messiah, the King of Kings. That was Chronicles. This afternoon, even putting your hands together is part of the celebration. May you try to put your hands together? That sounds good. That sounds good. Our guest of honor, Honorable Savelle Kafwafwa, is in. Feel welcomed. Now that the guest of honor is in, why don't we listen to the sound and the soft voice of the CMC Mass Choir? Oh yes, put your hands for CMC Mass Choir. This program, this activity, our guest of honor, distinguished guests, ladies and gentlemen, is live on Hope Channel. And it's live on Zodiac. So whatever is happening here is live out there. CMC Mass Choir. Gave his life for others. This is how we show true love. We should give our life for our brothers. He gave his life for you. He gave his life for me.
That's Central Malawi Conference Dorcas Mass Choir. Tikutibwanji. Of course, when they were singing, I picked this. Somebody said, Amen apongozi. I picked that. Ndikumamvetsera atu. Ndinamva kutanthauza kuti mmene mumuli apongozi. Zikomo kwambiri. The Chronicles tabwerani mutipatse nyimbo ziwiri. The Chronicles tabwerani mutipatse nyimbo ziwiri. The Chronicles. We are still waiting for card messages and the Zenengea family. We are waiting for card messages and the Zenengea family. Those are the supporting artists for this album launch called Hallelujah by the Central Malawi Conference Dorcas Mass Choir. Chronicles Bandulan. It's a wonderful afternoon. And it's good to be here. It's wonderful to be here. It's good to be here. The Chronicles, 2 songs. I've read it from the Bible. One stay here and alone. So many pain and troubles, I roll them to the cross. I think of many mansions where milk and honey flows. I will leave this deadly world one of these days. One of these days, one of these days, I will walk in the golden streets one of these days. If I trust in Christ alone, if I take him by his word, I will leave this deadly world one of these days. I've heard it from the preachers, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made me many mansions where milk and honey flows. I will leave this deadly world one of these days. One of these days, one of these days, I will walk in the golden streets one of these days. If I trust in Christ alone, if I take him by his word, I will leave this deadly world one of these days. One of these days, one of these days, I will walk in the golden streets one of these days. If I trust in Christ alone, if I take him by his word, I will leave this deadly world one of these days. I will leave this deadly world one of these days. I will leave this deadly world one of these days. The Chronicles. Can you go again just on the chorus? Please. One of lift these the Days, one of these days, Put your hands up. I will walk in the golden streets one of these days. Come on to it. If I trust in Christ alone, if I take him by his word, I will leave this deadly world one of these days. Again. One of these days, one of these days, I will walk in the golden streets one of these days. If I trust in Christ alone, if I take him by his word, I will leave this deadly world one of these days. Praise God. Praise God.
kope ikwe singalete matsoka singatuke machimo kulila sekanto chitonso sekanto ngakale ikomete maganizo oyera sangani konzeisenso chitonso sekanto Yesu nafa pantanda Yesu nandifera tu Yesu andilindira unikulumuta ulirasikantu udikasekantu Ligona otahika Imbakuye tu Kudika ndifatabe Kudika sekanto Yesu mpulumuti Amene nandifera Nikolopira inu Undipulumutenso Undipulumuta Ulirasikantu Yesu nafa pantanda Yesu nandifera tu Yesu andilindira Undipulumuta Yesu nafa pantanda Yesu nandifera tu Yesu andilindira Undipulumuta Ulirasikantu Yesu nafa pantanda Yesu nandifera tu Yesu andilindira kundipulumuta kulirasikantu Taimani pomwe panyamata anyamata watimanyadira mulilongwe muno The Chronicles asana kakale ilipo nyimbo imene mufuna imbe pano yoticha litsiro naziwa ati litsiro mango apangira anthu asamafuna samafuna litsiro aite ntizinena chiro inu imbani litsiro ndi litsiro basi litsiro imve basi. Let me also recognize the presence of the Director for Women's Malawi Union Conference, Mrs. Igolet. Tatokoza kuti mwabwera ku album launch. May God bless. Litsiro. Sinalotere kale ine ndisana kumane ndi Mbuye litsiro la uchimo linadzala mtima nga machimo anga nafira kufanafana ndikapezi lero Mbuye wandisambitsa ndayera ndi mwazi litsiro kumapazi litsiro mutu wanga litsiro mutimamu lero Yesu wandisambitsa ndayera kupambana
monga tumatalala sindine sokapolo ndine fulu ndamasulidwa litsiro kumapazi litsiro mutumwanga litsiro mutimamu lelo Yesu wandisambitsa ndayera kupambana monga tumatalala sindine sokapolo ndine fulu ndamasulidwa monga nkosa yosochera mutopera timu ninamira machimo ochuluka nadzala mtimanga koma mbusa wabwino Yesuyo wanalola kufa malo mwanga timwazi anakhetsa wanditsuka chimolo litsilo kumapazi litsilo mutumwanga litsilo mutimamu lelo Yesu wandisambitsa ndayera kupambana monga tumatalala sindine sokapolo ndine fulu ndamasulidwa litsilo kumapazi litsilo mutumwanga litsilo mutimamu lelo Yesu wandisambitsa ndayera kupambana monga tumatalala sindine sokapolo ndine fulu ndamasulidwa. Anthu a Mulungu kuphazi timakudziwa koma mwafatsa zochititsa mantha ikathaya chimwene tendizipita tizibanduka tachita mbali athu kuphazi anthu timakudziwa tikamati litsiro kumapazi muzitani chondeti tikamati litsiro kumapazi muziro zakuphazi mutumoka ntchito imene mungoyipangako lero ikhale imeneyo anthu a Mulungu inde tikudziwa Exodo 20 verse 8 amati uzikumbukira siku la Sabata lero la Sabata nanga chikuopsa ndi chani mukutowa pyeza ndeti kakondwa nyimbo ikuti Yesu anatitsuka machimo kutichotsera kwathu kumulanje imene timayimbira ndifuna ndikuuze imene timayimba kuti amailisiro lisiro mutimamu lelo Yesu wandisambitsa matero ndeni mafuna kuti tikamanena kuti lisiro kumapazi lisiro mutumwanga lisiro mutimamu chonde muzingogwira tikuyamba kuti kumapazi ndifuna ndiona anthu mapazi tikupanga amailisiro lisiro akweni ndayera ali mongatu sindine kaporo akwerume lisiro maiye ndayera ali mongatu sindine kaporo sinu kaporo sife akaporo ndife mfulu tamasulidwa I've picked that one as well. There was a Pongos now is Amen Alam. Ndega yatsala ndi ndani no tisaiwale nkhope zathu zikwena zikhala zowala because we are live on Hope Channel and Zodiac. We are live. Mass choir. DJ tandikira ka soft pamene CMC Dorcas Mass choir ikuyenda kubwera kutsogolo kuno ndikile ka soft. Yes, ndemene muli apongozi muli alamu. Yes, oh yes, what a day, what a day. Yes, sana malize tu, because they'll go back and they'll come back in a different style to launch the album now. So this is just a preamble.
of the dressing itself. Yes, this is the way to go. CMC Dorcas Mass Choir. Yes. They'll give us 2 numbers. And after that, abwerera ndiye akukabwera ndipo akamakabwera inunso mutsimikiza kuti akubwera adutsa chita launch apa. Yes, these women have fought a good battle and they've finished the way today. That's why they are launching this album. Oh yes, this is the day the Lord has given unto us, and we are going to celebrate. Tiena's mine. That's CMC Dorcas Mass Choir. Oh yes. Beautiful. Limene lyosadzaliwala inunso simudzaliwala. Tamuona mbale wanga Mazunda. Ndakulandira mbale wanga. Yes. Yes. That's the Mass Choir. That's why we are here. We are here for them. Lero litipangaza iwo apangaza ifeyo. Ndipo posachedwa timva mbiri la gulu limeneli. They'll give us the background of this particular group, how it started and how it rolled, and why it is called CMC Dorcas Mass Choir. Shortly after the 2 numbers, we'll have those details. History imeneyo ikubwera posachedwa apa. Atiuzanso kuti agwa kangati adzuka kangati. Ah yes. Fa kunali kugwa njira. Ena kunenanso kuti ndazisiya zimenezi. Timva mu history yawo kuti ndangati amene anadzisiya nkuyambanso. Oh yes, we'll have that history. Yes. Dosolan.
Yesu akubwera. Pitani mukalalikire, pitani mukalalikire, pitani mukalalikire, Kuti Yesu akubwera. Pitani mukalalikire, zinyanja mose, bili mosebo. Pitani mukalalikire, kuti Yesu akubwera. Pitani mukalalikire, zinyanja mose, bili mosebo. Pitani mukalalikire, kuti Yesu akubwera. Mwambandi kwa bwino, Mwambandi kwa bwino, mwambandi kwa bwino, Sikola ntendele, osangidwa tikalo wabo. left to right, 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 left to right. Mwambandi kwa bwino, Mwambandi kwa bwino, mwambandi kwa bwino, Sikola ntendele, komanda mafuta, osangidwa tikalo wabo. mwambandi kwa bwino, Mwambandi kwa bwino, mwambandi kwa bwino, Sikola ntendele, lantendele, osangidwa tikalo wabo. funa kulowa bo, Funa kulowa mo, funa kulowa mo. Sikola ntendele, lantendele, osangidwa tikalo wabo. funa kulowa bo, Funa kulowa mo, funa kulowa bo, Sikola ntendele, lantendele, ife. Ndinamva left right ine inotu ndivalapo jampa yapa anyway azimaya kuimba bwino awo tafu sana neighbor kuti neighbor umva how are you feeling neighbor chifatu it's very possible to have a neighbor next to you. Yes, but a neighbor who is not here. Very possible. So check your neighbor. Neighbor, are you here? Just check with your neighbor. Akozokala kulibe. Wasamuka kale neighbor. So please, after some moments, check with your neighbor. Say, neighbor, are you still here? Chronicles tabwerani pamene onena mbiri ya CMC Dorcas Mass Choir azibwera kutsogolo kuno kuti atipatse mbiri koma Chronicles tamabwerani. Put your hands together for the Chronicles. Yes, the Chronicles. You give us 2 numbers, the Chronicles. Kena kotimve mbiri sopano ilowe CMC Dorcas Mass Choir to launch the album called Hallelujah. Please don't go without having that CD called Hallelujah. You better have a copy. We have enough copies here. All what we need is to support them with a few questions, all right, and get the CD. So for sure you get 1 CD. The Chronicles, do it the way you normally do it. All the best.
Let's bow our heads and kneel. It's time to pray. A brand new day will come, just hold on. There is no time to cry, it's time to say, a glorious day will come, just hold on. Sooner or later I'll be at home. There is no night and so much more. I'll meet the Father, so right on. Sooner or later, oh, we'll be gone. Sooner or later, I'll be at home. There is no time to waste, let's tell the world. If there was any change, he will tell. We may not know about tomorrow, the pain and the tears, but a glorious day is coming, just hold on. Sooner or later I'll be at home. There is no night and so much more. I'll meet the Father, so right on. Sooner or later, oh, we'll be gone. Sooner or later, I'll be at home. Sooner or later, I'll be at home. There is no night and so much more. I'll meet the Father, so right on. Sooner or later, oh, we'll be gone. Sooner or later, I'll be at home. Sooner or later, I'll be at home. There is no night and so much more. I'll meet the Father, so right on. Sooner or later, oh, we'll be gone. Sooner or later, I'll be at home. Sooner or later, oh, we'll be gone. Sooner or later, I'll be at home. Nyimbo ina imene tifuna tiyimbe mutu wake ndi analia. Posachedwa in December, 6th December. Oh, November, sorry. 6th November, we are launching our second album, called Golden Peacock. So this song we're about to give you is one of the songs that are included in the album. It's titled Analira. It talks about what Jesus Christ went through on the cross just because of you and me. Amen? Namupweteka ambuyo sachimwayo namupweteka namutukwana opanda chimokonse namutukwana namupweteka ambuyo sachimwayo namupweteka namutukwana opanda chimokonse namutukwana analira Eloi mulungu wanga lamasa kitani mwanisira njikoni analola buyo wanga kufaifa ya manyazi zosembuye nazichita kundiombola analira
analira Eloi mulungu wanga lamasaba kitani mundisira njikodi analola mbuyo wanga kufaifa ya manyazi zusimbuye nazichita kundiwombola namunyodola lota wakumenya ndani zipulu mutse namukwapula analibe chimombuye namukwapula namunyodola ati mfumu ya Yuda zipulu mutsetu namukwapula analibe chimombuye namukwapula analira Eloi mulungu wanga lamasaba kitani mundisira njikodi analola mbuyo wanga kufaifa ya manyazi zusimbuye nazichita kundiwombola analira Eloi mulungu wanga lamasaba kitani mundisira njikodi analola mbuyo wanga kufaifa ya manyazi zusimbuye nazichita kundiwombola zusimbuye nazichita kundiwombola zusimbuye nazichita kundiwombola zusimbuye nazichita kundiwombola mbuye kundiwombola mbuye nandiwombola mbuye kundiwombola mbuye nandiwombola. Amene wanalanzatu Chronicles. Our guest of honor, distinguished guests, ladies and gentlemen, tawi inotsopano ndiyitane amene akutitengera mbiri ya CMC Mass Choir, amene akutitengera mbiri kuti abwere kutsogolo kuno atipatse mbiri. It's now time for us to hear the background and the history of CMC Mass Choir. DJ, give me the soft music as the one taking the history is marching forward. Tikangomaliza item imene, something big is about to happen. Nthawi zambiri amene amapereka mbiri wala anthu akamayankhula amayimirira. I'll do it differently this afternoon. She'll be seated. Oh yes. Remember, this program is live on Hope Channel and even Zodiac. Pumanigai Nkudzabumaso. Fight's about to happen. Kemena mufuna pemphero. Tsopano maita abambo imvani mbiri ya CMC Dorcas Mass Choir. Chambirira ineyo ndifuna kuti mundidziwe ine ndine Edna Zalira amene ndili mtsogoleri. Chiyambi chathu tidayamba ngati makolasi
imene umakhala misonkhano ikuluikulu yosiyanasiyana imeneno timachita m'mbuyomu. Nthawi imeneyo nkunena kuti tili pa Central Malawi Field osati Central Malawi Conference. Tidayamba ndi makolasi monga mene mwamva kuti field kusonyeza kuti field ndi conference ndi zinthu ziwiri zosiyana. Conference ndi yayikulu, field ndi mene akhanga linaliyo cheperako pang'ono ndi patanthauza kuti kumphamvu. Ndiyeno tidayamba ndi makolasi chimene chinadzachitika nchonena kuti nthawi ikakwana ya misonkhano timauzidwa kuti tikuyenera kuti tikayimbe nyimbo misonkhano ikuluikulu. Ndipo makhala povuta kufa unena kuti maitana ngati madolika osiyanasiyana ndiye muganizire kuti chigawo chapakati tabwera madolika osiyanasiyana kusonyeza kuti mmenemo muli ma district munali mazoni akuluakulu kusonyeza kuti ena amanyamuka osayimba ngakhale ndi nyimbo imodzi yomwe. Ndiyeno chinamkomera Mulungu wakumwamba kuti tsopano tikhale ndi gulu limodzi lalikulu. Gulu limenelo poyamba linali ngati Lilongwe City Zone limeneno limatsogolera nthawi zonse tikakhala tikumana misonkhano ikuluikulu kuimba nyimbo ngati Lilongwe City Zone. Komabe zinafika povuta chifukwa kuti ngakhale na Lilongwe City Zone anthu ambiri enanso amabwererabe osayimba nyimboyi. Ndeno chinakomera atsogolera athu nthawi imeneyo pa fieldipo nkuti tili ndi dzuvuro chula koma ndichulabe. Nthawi imene nkuti Pastor Kuyama ali atsogoleri amayi chigawo chino chapakati imene kuti Central Malawi Field anali director amayi. Ndiyeno ndimadikira kuti anthu munena kuti ame chifukwa chinali chinthu choyamba kwambiri. Poyamba sitimanena kuti maseminayi, timanena kuti amayi akupita ku kampu, amayi apita kakumana osati mmene timachitira masiku ano kuti ka retreat ka seminar ayi, koma timakhala ndi makampu osiyanasiyana amene tipapanga mchigawo chino chapakati. Chidamkomera Yehova chaka cha 1994 tinadzapita kusalima kumeneno chinapangitsanso kwakukulu kunena kuti anthu ife tikhale mgulu lalikulu. Tinapita kumeneko ndimakumbukira anali ndi mayi Malemu Katsache ameneno ndimayenda nawo khomo ndi khomo, malumu ndi malumu. Nthawi imeneyoyo tukakhala kukamputu kunyanja timavala makabudula ndiye timalowa ano lumu iliyonse kumayimba nyimbo, lumu iliyonse kuimba nyimbo. Ndeno Pastor Kuyama anaona kuti tikamatera sizikhala bwino komano tikhale ndi gulu lalikulu limeneno tinganene kuti Central Malawi Field. Titatero ndimeneno kumadzapeza kaonera kuti zasinthikano takhalano Central Malawi Conference. Amene ali mayi oyamba kunoko ku chigawo chapakati anali Malemu mayi Lida Mlendo amenenso anadzipereka kwambiri kutigulira mikanjo ya Apple Green imene timayigwiritsa ntchito nthawi imeneyo. Tikumatumikira ndimene timadzapeza kakunena kuti chinali chaka china chimene tinadzakumana ndanena kuti atsogoleri amene anali oyamba kwa amayi chigawo chapakati anali Pastor Kuyama. Ndiye Pastor Kuyamawo chimene ndifuna ndibwerezera nchonena kuti ngati mumamva kunena kuti mayi wa Dorcas dzuka thamanga ndi uthenga masiku otsiriza dziko lidziwe Yesu tayandikira kwathu, mmadziwa amene anapereka slogan imene ndi Pastor Kuyama. Ndiye mwana ndimuonetsetsa Pastor Kuyama akutumikira mu Central Malawi Conference kwa director oyamba wamamuna mbusa kutsogolera amayi, komanso kukhala director oyamba kunena kuti azimayi mudzukumana pamodzi, komanso kukhala director oyamba ameneno tadikirani kayi mayi mwati slogan anapekani ndani? Pastor Flaxon Kuyama. Dikirani kayi chifukwa usamangonena atu mbuyanga yankhulani chinthuchi timve momwe chimvekere nanga sichidachoka mwa inu chibwere kwa ife. Zimene akunena mayiwo ndizoona. Amen. Haleluya. Simwamva nanga amenetu anapeka chinthu chali muti is right here. Ndiyeno tinadzafika nthawi imeneno timatumikira kuti chigawo chonse chapakati inutu mugulu lija mwina mungangoyesa kuti tibwa mu Lilongwe City okha. Muli amayi akudowa, muli amayi akunchewu, muli amayi akudedza, muli amayi akunchinji.
mukamva maigoleti mukuti bwa kusonyeza kuti chinthu chinchatonsa chigawo chapakati ndipo misonkhano ikamachitika sitimavutika ayi amangoti ayenena amasquaifa akudziona kuti no palibe mpingo ngakhale umodzi umene ungadandaule kunena kuti no ife sitinayimbe nkhani nanena kuti wina aliyense apezeke mmenemo chikhale chigulu chachikulu kuti no misonkhano yoyika tidziyimba ngati amasquire. Amen. China chimeneno chinachitika chimeneno mwina ina nunso simmadziwayi tili mkati momaphunzira nyimbo zathuzo tili mkati momakumana ngati Central Malawi Conference zinadzapezeka inu nthawi zina mwina za uniform zijamango ziona akanakhala chidoti anali mkati muno akanatichitira umboni chinali chaka chovuta chimeneno Pastor Kuyama anatumikira kenako chidamba kuyankhula kumpoto kumwera pakati kukambirana za uniform yathu ya blue ndi ya meruni tinamba ma 8 o'clock mpaka tinafika ma 3 am komano kutha kwa nkhaniyo chimene tidafotokozeredwa ndi uphungu wonse wa Malawi Union ina kuti ma uniform athu ayinokhala awiri anangamana gamula nkhani imene mukwadziwa Pastor Kuyama mukamva mukuti bwanji ndaifa monga amayi othamanga ndi uthenga masiku otsiriza kuti tilalikire uthenga tidaona kuti nkokoma ndikoyenera kuti azimayife tisamavutike komano ma uniform awiri amenewa tidzagwiritsa ntchito motsogozedwa ndi atsogoleri athu mayi Igolet Banda Emile Igolet mayina awawa amakutchula koma onse ngawo mayi Emile Igolet kamayi Emile Banda Igolet ndi amenenso anapanga chotheka kunena kuti no ma uniform afika poti anthu tisamatani tisamavutike ndiye tikati mbiri imeneno ife amayi akuyimba ndi imeneno mwamveramo koma titakhala pansi taona kuti inu makampu atipangitsa Pastor Kuyama ku box 48 mpaka na ku skulu jairali yako andalama kulikuni amene mukumbukira tinakapangazo skulu kumeneko timati kampu sitimatizo skulu mati kampu ya azimayi atsogolake ndani Pastor Kuyama mesa ngamuna koma nda director ndi amene amatitani amatitsogolera taterono ndi meneno zinapezeka kuti tasoka taphika talalikira uthenga kupanga ma effort titani tsopano tikhale ndi chimbale chimeneno chayitanira gulu lonse na mtindi wanthu amene muli muno chimbale chimenechi ndikhulupirira kuti no pafupi zaka 5 unali uphungu umene unalipo wa former president athu mayi Chimwemwe Guluka mothandizana ndi Eda Makako kunena kuti no ndithu amayi kulalikira mwalalikira uthenga komatu tifuna kuti no mupange chimbale ndiye chimbale cha chongomva osati kuona chimene chinatitengera zaka ziwiri phatikiza chimbale ya DVD chatitengeranso zaka ziwiri ndi hafu mukhoza kuona ine ndimaganiza kuti mundifunsa kuti simatheka bwanji kuti amayi nonseni mukumane mpaka nopanga chimbale ndiye wala musandifunse komatu nkhani njakuti anthu fe timakumana kamodzi pa mwezi ku Central Church anthu onse osiyana-siyanawo timakumana ku Central Church ndingati mbiri pang'ono ndingafotokoze motero ineyo ndi mayi Malemu mayi Katsache amene timankati tamanga kena konkunena kuti zachepa kena komabwera no gula mayi Mbewe gula mayi Chidoti gula mayi Malemu mayi Nyirenda amene angoti siyaposekeda pompa mayi kumwenda amene nanala tsogolatu mene moti manena kuti no Lilongwe City Zone a president a zone ndingati no pamene ponanga ndingafikenso pena poposa kuti mene mwamveramu kuti no chimbale chathuchi chatha 5 years komano kuyamba koti feta yamba 1994 mbiri rundi imeneyo tachokera kutali. Yes, azimayi they have fought a good battle. Kufika tsiku la lero kuchita launch album ya Hallelujah simasewera. Now our guest of honor, distinguished guests, ladies and gentlemen, you are going to see something that you've never seen. We are going to launch this album in a grand style. Stylishly, we are going to enter the hall. Now, it's the time. Just watch us. This is the moment.
That's the brass band. Yes. Beautiful. Even the brass band. Oh yes. CMC Dorcas man. Oh yes. Oh yes. That's the brass band. Dinane nadu. Beautiful. Oh yes. Oh yes. Wonderful. Oh yes. Oh yes. Beautiful. Beautiful. Yes. Oh yes. That's the CMC Mass Choir. Entering the hall in a grand style. Oh yes. Beautiful. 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 Oh yes. Ndimo tikupangira masanamu. Oh yes. Beautiful. Ndinakuuzani tu. Let's put our hands together for the CMC Dorcas Mass Choir. Oh yes, that was beautiful. Tamfusani neighbor kuti waziona. Imeneyo ndi CMC Dorcas Mass Choir. Panopa ndipemphe tonse amene tili muholo muno
timirire. May we all stand as we sing Malawi Nash. Timirire brass band with us. Malawi national anthem. Yes, okhala pansi because okhala pansi tsopano. Okay. Tandipasani tayambani. Hallelujah. Isiye ni bombo. Mwaimva nyimbo? That's the title track. Manjamo. That's the title track. And this song today, it has to be in your home. Amen. If it is not going to be there, then you are telling us that you want the devil to be in that house. Amen. This one, tamenya ni sokola sioka? Asa. Muimva? Isiye ni bombo. Zikafika papa kayazimayi walimba wima kutsogolo koma zikafika papa guest of honor bwerani mbuyanga. Umayamba ndi guest of honor, umve kuti guest of honor wakopeka bwanji mtima. Usanapite kwinako umayambira mu Yerusalemu. Mbuyanga atiyankhuleni.
chikhalidwe ndi chisamaliro cha anthu. Pa Chingerezi social and community affairs. Ndiye kuti nkhani zonse zoyimbayimba kuyambira za ntchalichi kukafika za chikhalidwe, komiti imene mayang'ana zimenezo ndi yathu. Komano ndili ndi mwayi umodzi kuti ndinagwira ntchito mchipatala kwa zaka 14. Ndiye nditagwira ntchito mchipatala kwa zaka 14 pamene anthu amandiyitana kuti ndikayambe za ndale kenaka ku parliament nkukandipasa chair wa komiti imeneyi. Ndipo ndiyitana ine ndalemekezedwa kwambiri. Komanso mwapadera ndikuthokoza kuti amene anandibatiza ineyo polowa mu mpingo wa Seventh Day ndabusa akuyama ndi ali kompani. Yes. So ndithokoze kwambiri. Mwina chifukwa cha chidwi chimene tili nacho pa nyimbo, mundilole kuti mwina ndilamuleko pang'ono ndifotokoze nyimbo kuchokera pa chikhalidwe komanso ku science ya chipatala. Yes. Chifukwa ngati titapanda kuzizindikira bwino zimenezo, mwina tizingoyimba nyimbo ndi kumangovina osadziwa phindu limene lili mkatikati mwa nyimbo. Kunja kuno panopo kuli mavuto ambiri. Ndimayang'ana kuti dziko lapansi kodi tikulowera kuti. Ndimayang'ana za mayiko amene mwina tikuganiza kuti zinthu zawo zili bwino. Chimene chinandichititsa chidwi ndi chakuti dziko la Malawi, ngongole yathu imene tili nayo ngati dziko idapitirira hafu ya value yathu. Mwina chidule chake ndinene chonchi. Inuyo nyumba mwanumo tikawerengetsa katundu wanu yese mukuoneka kuti muli ndi katundu wa 20,000 kwacha. Koma ngongole imene muli nayo nja 10,000. Ndefeyo ngati dziko tidapitirira tili pa 70% kuchuluka kwa ngongole. Koma nkhani imeneyo si imene kundidetsa nkhawa yayi. Nkhani ndi yakuti amene amalikongoza ndalamawo akunena kuti ngongole yanu yachuluka ndiye musabwereso dzakongolanso ina. Ndiye koma ndikuyang'ana ndiye naona kuti I think aja kumathawa kumapita kunja aja akuganiza bwino. Chifukwa ukhanga kuti kwathu kuno mavuto achuluka. Koma naona ichi tsopano. Ndinayang'ana dziko la America. Dziko la America ngongole yawo yapitilira ndi 123%. Mwanjira iwowo ali ndi ngongole yayikulu kuposa value yawo. China chimene chinachititsa chidwi ndi ndinakangana ku Britain nangasambala makonda ku UK. Kumangoti UK. Ndiye UK panopo chaka chino yafika pa 100%. Value yawo ndi ngongole yawo osecha chimodzimodzi. Mwanjira ine iwo panopo ali pa 0. Wangongole atata abwere angowalanda osewo nkumapita nawo. Ndiye ndinachita chidwi ndi dziko lina limene inu ndine timachita nalo chidwi la Japan. Japan ndi limodzi dziko limene ngongole yake njayikulu kwambiri ifewo ali pa 266%. Tsopano ndiye ndinayang'ana mayiko amene akuoneka kuti akuchitapo bwino pa zachuma. Ndiye ndinapeza pa nkhani ya ngongole amene ali ngongole yochepa. Ndiye ndinapeza kuti pa nambala 2 kuchita bwino pa ngongole yochepa kwambiri ndi dziko la Afghanistan. Tsopano ina imene lili pa nambala 4 wa ngongole yawo njochepa kwambiri ndi ya DRC. Ndiye ndimati mwina ngati mutafuna kupita ku dziko limene kulibe ngongole zambiri mutha kusankhapo za mayiko awiri amenewa, Afghanistan kapena ku DRC. Nangasi kwathu kuno ngongole atani yachuluka. Komanso mukati mupite ku UK panopo kuti ali pa 100%. Oti nthawi ina iliyonse ali ngongole atangokwiya UK ichatha kuta kulanda kuti imene yasanduka dziko lathu. Atangokwiya ngongole America yatha kutaniso kulanda. Ndiye ndimati kodi ngati Afghanistan ikuchita bwino ku ngongole ndi DRC, ife kwathu kuno tioneka kuti tili pa 70% atiposa ku Afghanistan. Kodi Malawi tisamuke tidzipita ku Afghanistan? Ndiye zinatipatsa phunziro lakuti dziko limene tikukhalamo panopo
ndilongo tafika pakuti aliyense ali m'mavuto ake. Mukapita ku America ndeti mtsogoleri wa ku America akudandaula kuti 123% ija tithana nayo bwanji. Tikapita ku UK ndekuti amene ali pamene puja amchosa uja nkhani yake inali yachani yokhayokhayo yangongole prime minister uja kuti kodi wabwera ya achisofa bwanji. Ndiye ndikufuna kunena kuti dziko limene tikukhalamo panopo ndiloti mavuto achuluka. Ndiye ngati mavuto achuluka, nambala 1 anthu akukhala ndi ma depression, anthu akukhala stressed. Anthu chifukwa choti avutika kwambiri m'maganizo. Ndimayang'anira ripoti limene komiti yathu imayang'ana ndilokhudzana ndi anthu odzimangirira m'Malawi muno. Chaka chathachi anadzimangirira anthu afupifupi 200 committing suicide. Chaka chino nambala ija yakwera athamangira anthu pafupi 300. Kusweza kuti anthu tsopano nkhawa zawo zikunkazitani zikukulira. Ndiye pa chifukwa chimenecho nanena kuti chimene science ndi achipatala adapeza kuti ndi chinthu chimodzi chimene chimatha kukutsuka m'maganizo, kukusangalatsa m'maganizo, nambala 1 mwa zinthu zimenezo ndi nyimbo. Science yaonetsa kuti nyimbo zodabwitsa kwambiri ndi zoti ngakhale zomera zikupezeka kuti nazonso zimamera bwino ngati zikumvera nyimbo. Zimenezo zabweretsa kafukufuku ovuta ku science kuti zomera zili ndi makutu, zomera kodi zimamva. Chifukwa adapeza kuti nyimbo zikusangalatsa kuti zomera zimene zikumvetsera nyimbo. Ndiye akumvetsera nyimbozo anadabwa kunena kuti akuti nyimbozo zomera zija zimazimvetsera siyana. Zimene zinachita bwino ndi zomera zimene zimamvetsera nyimbo zake za soft. Makamaka zomveka ngati jazz, nyimbo za nthete tizilija nthete nya, nyimbo za bwinobwino. Ndipo gwira mchipatala ngati izizi ngati zimene akuyimba azimayizi. Pogwira mchipatala ndinapeza kuti mabedi mwa mapatienti wose aja amakonda mangelengele ndi zina zoterozo, agala kulume, masiku ano ati kuli mahempe. Iye munthu akadwala chimene chimadabwitsa ndicho ukampiritsira mahempe sawafunanso mahempe ake. Amaoneka ngati mahempe aja atha chani ntchito. Zimene amafuna nyimbo zake ndi ngati ziti izi. Azimba haleluya, azimba anthu kuyimba nyimbo ngati za mtundu umenewo. Ndi zimene zinandipatsa chidwi kunena kuti nyimbo zimatithandiza makamaka mu nyengo ino imene dziko lathu, dziko lapansi likudutsa mzovuta zambiri. Chidwi kwambiri ndicho nyimbo. Koti ndithokoze chifukwa chokhazikitsa nyimbo. Ndipo mwapadera paliso zina zimene asayansi amanena amati amanena kuti kaganizo I hear, I forget. I see, I remember. I do, I know, or I understand. Zimenezo ndasangalala chifukwa nyimbo zazikhazikitsa mwa magulu awiri. Gulu loyamba loti nditha kuta mvetsera. Koma tikunena kuti anzathu a philosophy, ama philosophers anzathu a Ugiriki adanena kuti ndikamva ndimayiwala. Koma ndikaona ndimakumbukira. Ndiye chifukwa choti mwaphatikiza ziwiri. Mwina chimene tingatuluke nacho muno, nambala 1 chimene chigwiritsitse usanamve mawu a nyimbo tizisakumbukira mastepe aja mumayenda aja. Ndi mmene mwacheneramu, ndi mmene brass band imapangira. Zimenezo pokhazikitsa DVD zitithandizira kuti mutisungire mbiri yosayiwalika. Panali woimba wina wa ku America amene adatchuka kwambiri, dzina lake anali Michael Jackson. Ameneyu ife ang'ono mchizungu chomwecho mchimodzi chomwe palibe chimene timamva. Koma timangofuna tidzimuonera ku video show basi. Chimene timakonda masitepe. Oti timamkumbukira chifukwa cha masitepe amene amachita. Choncho ife tikuyamikira kwambiri chifukwa cha ntchito yabwino imene yakutengerani zaka pafupifupi 5. Zinthu zabwino sizimapsa mwachangu, zimapsa pang'ono. Amene anabekako makeke akudziwa sayansi imeneyi kuti keke mukayichulutsa moto pakatipo simalowa moto iyayi.
ndimakonda kudya makeke ndemsa pachifukwa chimenecho zakutengerani nthawi chifukwa chimene mmapangacho ndi chinthu chabwino choncho mulungu akudalitseni kwambiri chifukwa cha ntchito imeneyi ndipo ife tiyenera kuti tigule nyimbo zimenezi tizikamvetsera nyimbo zimenezi chifukwa nyimbo zimene zingatithandize kuti pa nthawi imene makamaka ifeso alefe kuti nkadakonda kuti wandala aliyense akanagula kwa abamu imeneyi chifukwa anthu amodzi amene amakhala ndi stress yochuluka kwambiri kodi ngati inuyo mmakhala ndi stress ndi budget ya mnyumba mwanu mutamuganizira amene akuyang'ana budget ya dziko lonse la Malawi pena ndimati nkayang'ana ndimamva chisoni kuti ine ndikalimbira mjigo wina ati ine ndifuna nsewu budget yonseyo ndikalimbira mwa munthu nga mmodzi ndiye mavuto onsewo ndiye ndimamvera chisoni pena anzanga andale kuti sono ngati ine constituency imodzi imandivuta nanga wina watenga ma constituency 193 kuti asolve za mosemo ndiye chimene chingatipindulire tizimvera nyimbo zabwino ngati zimene inu mukuyimba choncho chifukwa cha ntchito yabwino imene mwatipatsa ineyo ndi banja langa tigula abamu imeneyi ndi ndalama zokwana 500,000 kwacha. Ndeni madintere sayamba ndi 500,000 chinthu ichi chisanapite mbuyanga mukani bwerani onani chigwireni ndiye ndimati ndilengeze chonchi lengezani mbuyanga mungadabwe kuti kodi chair a social iwo bwanji sakuyenda mwa sholosholo yes fakwathu timati sholosholo munthu akamayenda ndi mkazi wake pambalipa timati sholosholo chizungu chake social so akazi aka apita kublantaya chifukwa taluza cousin wawo ndi apita kumaliro so tikadakhala limodzi ndiye pakuti chikwama masiku yano abusawa ku maphunziro azambanja adati azisunga ndamayi ndiye chikwamacho ayenda nacho ndiwowo komano ananena kuti mukapita kumeneko yoyambira pamwambo mukayisiyiretu choncho imene tabwera nayo pano ndi yokwana 100,000 yes inayo akachoka kumaliro madamu abweretsa kuti zonse ziyende pokhala iwonso akadakonda atavala nawo ngati mmene mwachenera oti mudzayitana ndithu kuti ambe kuimba nawo ngati mmene zikukhaliramo abusa ine ndasangalala kwambiri ndi mpingo wonse zikoma kwambiri pamene zafika pano timanena kuti oyera mtima dalitsani katunduyo sadzapita katundu opanda pemphero tiwerame tipemphere olemekezeka mulungu wathu amene mumakhala kumwamba inu amene munalenga kumwamba ndi dziko lapansi tikukumbukira tsiku limene inu mumabadwa Yesu angelo adayimba kuyimba ambuye kudzakhala kupitirirabe mpaka na kumwamba tili muno kudzachitira umboni gulu ili limene likuyimirira ufumu wanu pa dziko lino lapansi ambuye mwapadera tinayitana mnyamata wanu mwana wanu kuti akhale mulendo wathu pa tsiku la lero tufuna tithokoze chifukwa cha mawu achilimbikitso amene wapereka tufunanso tithokoze komanso kulandira mphatso imene wapereka ndi banja lace kuthandizira kupititsa patsogolo uthenga wanu timati tipemphe ambuye kuti mkumbukireni mnyamata wanu ndi banja lace mudzamkumbukire mu ufumu wanu ife tikuthokoza kuti iyeyu ndi mmodzi wa ife paliponse pamene ali akumbukire iyeyu munamuyika pamenepo pachifukwa paliponse akawale ndi kuti inu Yesu Khristu mukabwere mwansanga katundu amene waperekedwa kwa iye nyimbo imeneyi
imene ili mu mbali ziwiri. Mbali inayo njota akamayenda kumankana agwira ntchito adzikhala akumvera mu galimoto, akabwera ku nyumba kumene amapumulirako adzikhala akuonera. Tikupemphera kuti alendo onse amene angabwere ku nyumba kwawo naonera nyimbo zimenezi akakhoze kutsitsimutsidwa nazo. Chotero mbale timati tipemphe kuti Ambuye adalitse iwe, awalitse nkhope yace pa iwe mbale wathu, akupatse chisomo koposaposa, akuteteze mu dziko la matsokali, kukuteteza ku ngozi ndi matsoka, komanso kuteteza kwa adani. Mbale wathu kumbukira izi kuti Daniel ankayendetsa nawo boma koma ankaopa Yehova. Pamene uli mu boma tipemphera mbale ukakhale wopa Yehova. Tikulaka katsiku lina iwe pamodzi ndi ife tonse tidzakapezeke mu ufumu wa Ambuye. Mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu tapemphera izi. Amen. Mukhoza kudabwa kuti tayambano tachita launch album. Hallelujah. And the Hallelujah album yapempheredwa ndi Pastor Kuyama. Kutanthauza kuti CD, DVD imene mutenge kutuluka nayo apo ndiyo dalitsika. Amen. Mulitu nyimbo mmene momo enanu mulibe bwenzi pa dziko lapansi. Tafusana neba uli mbwenzi, do you have a friend in this world? Ino tango mmenyani ndi mafuna bwenzi one verse tabandulira anadziwe kuti ili mmene momo. Tamenya anadziwe kuti ili mmene momo. Imene machine nde utuluke opanda CD. Menya nukola siyo amene maidziwa imba naoni nde upite opanda CD. Izo nde ayi komaliza kola siyo ziri umumu. It's here. It's on here. If you get this one, you got that song. Amen. If you happen not to get this one, you don't have that song. Hey, hey, hey. Azimai simulimba ikakaleni. Taenda nuko mukakale, takapumulani kai, takakalani. Go.
Imene ndi brass band yalandira tsopano. Tiyena zimayi. Ndi momwe tipangire masanano. Oh yes, manja mwaomo. Let's put hands together for CMC Dorcas Mass Choir. I also recognize the presence of the Executive Secretary for Malawi Union Conference. Feel welcomed. Komanso ndinaiwala mbuye wanga amene ali sponsor wa gulu limeneli Elder Makako. Feel welcomed, my brother. First CD yapita pa 500,000. Tandipasani ya chwirichi. First CD yapita pa 500,000. CD and DVD 500,000. Alipo amene akuti sindufuna kuadutsa guest of honor honorable. I'll just go for 450. Ngakhale akuti akudzichepetsa kuti mukuza kuadutsa. Koma akulola kuti iwe chimamveka bwino ndicho. Alipo amene akunena kuti ndikufuna kutenga CD DVD supporting Central Malawi Conference Dorcas Mass Choir pa 400? 400? 400? 350? 350? 350? 350? Awande machine osadizja. 350? 300? Mfuse kuti kwa maulimba 300? 300? 250? 250 going? 250? 250 going? Supporting CMC Dorcas Mass Choir, 250 going? You may confer. This round you may confer. Mukozo kambirana ndi neighbor, this round you might confer. 200. Oh yes, I have the Executive Secretary, Malawi Union Conference, Berane Mbuyanga, at 200. 200 going. Oh yes. Oh yes, 200 going. Brass band ka soft pamenepo iwe. 200 going. Oh yes, 200. That's 200,000. Amanjamo. 200,000. 200,000.
supporting Utenga wa Ambuye. Yes, yes, I have 150 going. Yes, 150 going. Mukozo gambirana, 150 going. 150 going. I have 100,000. 100,000 going. Oh yes. Mama, you got it. 100,000 going. 100,000 going. 100,000 going. Kufadisa utenga kupyolera mu nyimbo. 100,000 going. 100,000 going. I have another 100,000. 100,000. Oh yes. 100,000. DVD ndikugulira a former First Lady Gertrude Mutalika. For the former First Lady Gertrude Mutalika, 100,000. Put your hands together, 100,000. Oh yes, I have another 100,000. 100,000. Ndaona familia yake kubwera. Beautiful. 100,000. 100,000 kufalisa utenga kupyolera mu nyimbo. Kumugula DVD CD meneo. Ndakuti tandiza kufalisa utenga 100,000. 100,000 baseni ma CD. Mbale wanga zikwapula nyimbo pasi. Popeza wona nyimbo soothes the mind and it changes the mind. That one can as well buy a CD DVD at 100,000. Imene sana chite budget kuno bwino ya. Because of the music. So play the music plus band. Now my CD DVD. CD DVD. 50? 50 going? Pastor Kuyama 50. Oh yes. 50 treasure. Kumala ndilira atu pamenepo 50,000 going. Oh yes. Menya brass band. Anthu akopeke mtima basi. 50,000. I have another 50,000. I have another 50,000. 50,000. DVD CD 50,000. 50,000 going. 50,000 going. Remember, we are live on Hope Channel and live on Zodiac. 50,000. Do I have 50,000 in the room? 50,000? 40,000. 40? 40 going? 40 going? Alipo amene afuna kufalitsa utenga ndi 30,000. 30,000 mama. Manja ake andisunga ine, ndiva mau ake antendele, mbuye hata ndikulumusane, manja mwake, manja ake, manja ake, manja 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 ake, manja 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 ake, nasungika singiza tahika, manja mwake, manja ake, moyo wanga siuza tahika, chikondi chake kilichosata, niziwaza ndisunga ine, manja mwake, manja ake, manja ake, manja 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 ake, manja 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 ake, ndasungika sindiza tahika, manja mwake, manja ake, posachedwa Yesu atabwera, uzatenga wose olungama, akakale nawo nthawi zonse, manja mwake, manja ake,
ndimafuna bwenzi labante ndele ndimafuna bwenzi labama vuto ndimafuna bwenzi labamoyo wanga kuti ndilisatime ndimafuna bwenzi labante ndele ndimafuna bwenzi labama vuto ndimafuna bwenzi labamoyo wanga kuti ndilisatime ndamupeza Yesu ndiye bwenzi langa ndamupeza Yesu adzakala ukasowa bwenzi umuuze Yesu adzakala bwenzi lako ndamupeza Yesu ndiye bwenzi langa ndamupeza Yesu adzakala ukasowa bwenzi umuuze Yesu adzakala bwenzi lako umuuze Yesu zamavuta ako umuuze Yesu adzakota ndiza ukasowa bwenzi umuuze Yesu adzakala bwenzi lako umuuze Yesu zamavuta ako umuuze Yesu adzakota ndiza ukasowa bwenzi umuuze Yesu adzakala bwenzi lako ndamupeza Yesu ndiye bwenzi langa ndamupeza Yesu adzakala ukasowa bwenzi umuuze Yesu adzakala bwenzi lako ndamupeza Yesu ndiye bwenzi langa ndamupeza Yesu adzakala ukasowa bwenzi umuuze Yesu adzakala bwenzi lako mambuye watuo tifera pantanda ndicholinga chatu ufalisa mau Yesu mambala watu yowotikonda ife okomana opano tu machikondi nichiwemwe mapembelo atuose akwelekwa mbuye watu ime ifejo nditima umozi mambuye watuo tifera panjanda ndicholinga chatu ufalisa mau Yesu mambala watu yowotikonda ife mbuye watu wakumwamba nipembela musokoze ingo wandu mumavuto muzisoni ndima Yesu ime ifejo nditima umozi mambuye watuo tifera panjanda ndicholinga chatu ufalisa mau Yesu mambala watu yowotikonda ife mbuye watu mukuteka uberaku zatitenga upitaku ziko
pamtanda ndicholinga chathu kufalitsa mawu Yesu mwambola wathu wotikonda ife. Tikuzopitiriza tinasira DVD komanso CD pa 20,000 tinasira pa 20,000 ndimafuna nipemphe wonse amene akugula DVD CD pa 20,000 atangoenda majestically kubwera kutsogolo kuma 20,000 wonse amene akugula pa ma 20,000 tangoendani mwaulemu kubwera kutsogolo kuno ma 20,000 kudzatenga DVD kulalikira uthenga kupyolera mu nyimbo ma 20,000 ndingaona amene afuna kugula pa 20,000 kungoyenda kubwera kutsogolo kuno 20,000 yes ndaona ayamba kuyenda kumene koma 20,000 tazango imani kutsogolo kuno ma 20,000 yes blast band muzimenya pansi ma 20,000 amenewo yes imani kumene kumbuyanga ndakuona ni 20,000 aliponso ina 20,000 ma 20,000 amene afuna kutenga 20,000 yes mama thank you very much for supporting the gospel of the Lord through music. Oh yes ma 20,000 aliponso wina 20,000 ndinawo awiri oka 20,000 alipo wina amene afuna kutenga pa 20,000 DVD CD 20,000 oh yes 20,000 oh yes all right tiperekereni ma CD 20,000 mulungu akudalitseni yes ma 20,000 a treasure you take the details 20,000 so ndikupita 10,000 amina flow fadis utenga upyolera mu nyimbo pochita support kugula album 10,000 tangoendani mubwere kutsogolo kuno ma 10,000 Malawi kwacha tangoendani kubwera kutsogolo kuno ma 10,000 alipo amene afuna kugula CD DVD oh yes ya hallelujah 10,000 Malawi kwacha 10,000 going 10,000 going 10,000 going 10,000 mzimu akwenera kumanong'oneza pang'ono 10,000 going 10,000 going 10,000 Malawi kwacha only going oh yes 10,000
Tandibasani CD mods. 10,000 going. Adiposoina 10,000 going. Yes. Oh yes. Praise the Lord. Praise Mugabireka my details. 10,000. Adiposoina 10,000. Pameka nimbo kakumfeka mwapasi pansi. 10,000 going. 10,000 going. All right, 5,000. Yandadula nsanga. 10,000 going. 10,000 going. Inakuona nditunzimu wandinongoneza. 10,000 going. 10,000 going. 10,000 going. 5 is in Nanchule. 10,000 going. 10,000 going. Oh yes. 10,000. 10,000. Adiposo wina 10,000. Adiposo wina funogula 10,000. 10,000. 5,000 going. 5,000. Onsa mene mufuna kugula pa 5,000 tazaimani kutsogolo kumulungu akudaliseni. Ma 5,000. Ma 5,000. Yes, taimani kutsogolo kumulungu akudaliseni. 5,000. Mulungu akudaliseni taimani kutsogoloko. Ngani ndiyo tichikondi chapa abale chipitililebe kufalitsa utenga ma 5,000. Yes, put your hands together for those buying 5,000. Oh yes, buying the CD, DVD at 5,000. Kutandizila, kulalikira utenga. Oh yes. Mungatanena kuti we are live on Hope Channel. Account number kwanza tu amene afuna kugula. Watching us live. The account number is 231-4894. That's National Bank. I'll go again. 231-4894 National Bank. Pamene Airtel Money, they can buy through 099-8177-026. I go again. 099-8177-026. That's for Airtel Money. But account number for National Bank is 231-4894. 231-4894. Ma 5,000. Ma 5,000 alipo. Alipo so ina mina funa kutenga. Kulalikira utenga. Ndi 5,000 yoka basi. Ndi 5,000 yoka Malawi kwacha. Alipo so ina. Yes, ndaona kubwera. Fika ni kutsogolo kuno mulungu akudaliseni. May God bless you. Ma 5,000. Ma 5,000. Yes, ma 5,000. Ma 5,000. 5,000 Malawi kwacha. Supporting the gospel of the Lord through music. And the album is entitled Hallelujah. 5,000. Kwanza tuonsa mina kuonera pa Facebook, kwanza kuonera pa TV. The account number is 231-4894 National Bank. Amene mukuonera live on Facebook and TV. Account number 231-4894. That's National Bank. Airtel Money 099-8177-026. Ule posa chedo hapa tikala tikumaliza. Koma DVD yangaigule 2,000. Aye. 4,000. 4,000. 4,000. 4,000. CD yokutilidwa bwino. Ma 4,000. Oh yes, ma 4,000 akwera. Metin ma 4,000. 4,000. Yes, 4,000. Kwanza atu amene tukuonera live. We can buy through the account number 231-4894 National Bank. Yes. Ma 4,000, 4,000, 4,000. Tikumaliza tsopano program yogula. Ma 4,000. Ndaona inanso akubwera 4,000. 3,000. Tazatengani. 3,000. Support them with 3,000 Malawi kwacha. Those watching live, they can as well support us using the account number 231-4894.
4. That's National Bank. 2314894. That's for National Bank. Airtel Money 09981777026. Yes, tandipatsani tsopano za 2000 amene tufuna kuchita support the Hallelujah album kuti ipite kafalitse uthenga, komanso gulu lonseli lipite likafalitse uthenga. Munabwera nayo 2000 Malawi kwacha. Tazagulani CD pa 2000 ndipo mukatero mukadalitsike komanso mukadalitse ena. Ma 2000 wonse amene tabwera ndi ma 2000 tufuna tachite support Azmaya Central Malawi Conference Mass Choir ya Dorcas. Tabwerani 2000 tigule blast band ndimenyere pansi. Account number, those watching live, I go again, 2314894. That's National Bank. Pamene Airtel Money ilipa 09981777026. Oh yes. Ma 1000, ma 2000. Komanso dinao ma DVD 2000. Ma DVD tabwerani muzatenge pa 2000. Mukaonere DVD, CD, DVD. Tabwerani muzingo sanga CD, DVD, CD, DVD, CD, DVD. Ma 2000 pamene nyimbo ikumveka mwapasipansi. That's the CMC Dorcas Mass Choir launching the album entitled Hallelujah. Tikafalitse uthenga kupyolera mu nyimbo. Ma 2000, oh yes, ma 2000 tizisankha whether CD or DVD. Ma 2000, yes, 2000 kwacha, 2000 kwacha. Tatengani pamene posachedwa panditana a sponsor a CMC Dorcas Choir kuti azatiyankhule. 2000 kwacha tapitani mukatenge. 2000 kwacha takatengani posachedwa pa nditana sponsor a Mass Choir kuti adzatipatse timawu pang'ono kenako adzayitana atsogoleri Azmai Malawi Union Conference my Eaglet kuti also azatiyankhule. $2,000. Oh yes, 2000. Tandipasani ma CD, ma CD. May I have one of you follow me? 1000 CD. 1000 CD. 1000 CD. Yes. 1000 CD. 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 1000
CD. 1,000. Augustine 90. 1,000 CD. 1,000 CD. 1,000 CD. 1,000 CD. 1,000. Ndimo mwete kuchitira muholo muno muzonyadilitsa kwambiri. 1,000 CD. 1,000 CD. 1,000 brass band. Kanthamula nyimbo. 1,000 CD. Apa awiri imodzi. 1,000 CD. Amene natenga ine atha. Nabwerera. Pamene nati kuganizirabe kuti tigule CD, ndimafuna ndipemphe amayi amasquire tabwerani mudosole imodzi kenako eda makako mudzatiyankhule. NE 8976 NE 8976 takaisunthani asmayi tabwerani. Oh yes. Ma CD tikugulitsabe pa 1,000 CD. DVD tikugulitsabe pa 2,000. Masquire March tikugulitsabe CD pa 1,000 pamene DVD pa 2,000. Amene akugula using the Facebook account as they are watching live. Account number is 2314894 National Bank of Malawi. Pamene Airtel Money ndi 09981770026. Yes, 18 September 2022. Tikugulitsabe ma DVD pa 2,000, CD ikupita pa 1,000. Chipatseni nyimbo imodzi. Give us one number. Yes.
zikomo kwambiri. Ndiye wina akuyenera kopeke mtima atamvano nyimbo imeneyi. Ukayionele live pamene azimaiti ukakhala. Kukayionela live pa DVD at only 2,000. CD at only 1,000. Azimaiti Mulungu akudalitseni kwambiri. Elda mabwerani kutsogolo kuno Elda Makako. Ma CD ndi ma DVD anakalipo kutsogolo kuno. Amene mufune kugula pamene chifukwa cha nthawi mutipeza tili nawo ma CD akanalipo sanathe. Yes, ma CD komanso ma DVD. Amene akuonera live on Facebook, they can as well make a purchase from there. Sing the account number 231-4894. That's National Bank 231-4894. National Bank. Airtel Money 099-8177-026. 099-8177-026. Imeneyo di Money. Masidi mamemba ena a maskwaya mukhoza makagulitsabe masidi anthu akwafuna ku audience. Elda Makako fikani kutsogolo. Amene ndi sponsor wa CMC Dorcas Mass Choir. Maranatha. Tazimuka kwambiri. Mai wa Dorcas. Dziko limudzi wa Yesu tandi. Mai wa Dorcas. Ndisanayambe kulankhula. Alipo amene anabwera nyumba ino mpingo wa Seventh-day Adventist. Koma atamva zonena kuti anthu akukumana kukayamba uthenga mu DVD anaona kuti abwere. Amene adzozoti sitipemphera nawo mpingo wa Seventh-day Adventist ndili ndi ma CD awo ndimafuna ndikupatseni aulere. Amene adzozonena kuti ine siwa 70 Blast Band. Tatipatseni Philadelphia. Philadelphia. Ndinabwera ndi akazi wanga. Tabwera ni mai. Chipitili. Philadelphia. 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 Oh, Philadelphia, Philadelphia. Aliponso wina uko? Philadelphia. Babale, Jibiti. Philadelphia, Philadelphia, Philadelphia. Dale, Jibiti lebe. Tathokoza kwambiri, tati jambuleni kuti anthu atamva zoti ife tikukumana anaona kuti nchabwino. Ndiye muwafunsa kumene akukhalira kuti mwini maphunziro a VOP akhoza kuyambiratu. Ambuye akudalitseni. Ambuye akudalitseni tikhoza kukakhala. Our guest of honor, Honorable Ps.Victor MP, the Executive Secretary of Malawi Union Conference, Pastor Kachora. My Anga, my Banda Eaglet, Malawi Union Conference,
Director Women's Ministry, Abusanga Kuyama, Mungu kumwamba kudalitseni. The newly elected Director of Women Ministry in the Center of Malawi Conference, my Grace Mazunda Komaso Bambo, Mungu kumwamba kudalitseni. Sindu tuanga dino pakati patuti nao aminata mvaizi wojoga ku South Malawi Field munabwera mutamva zone na kutino ku Center of Malawi Conference oyamba Malawi muno amakhazikitsa chimbale ngati munabwera ngani njoona iti tidakhala oyambirira kukhazikitsa conference kuno aku North munabwera poti sanabwere munditengera mphatso ya executive secretary tawapatsa mukati perekere ku South Malawi Field ku conference mukati perekere so ku North mukauza kuti aku Central Malawi Conference tawapatsa mphatso kuti no iwo athe kukumbukira. Ambuye no akudalitseni. A Director of Women's Ministry Mai Mazunda, the chair lady amene no muli otsogolera msonkhano uno Mai Zalira amene no muli otsogolera nyimbo muno mu Central Malawi Conference. Anzathu amene no mwajoka mipingo yonse mwabwera muno amayi ndi abambo anyamata ndasungwana. Ntchito yanga madzulo pano ndiyochepa kwambiri yoti ndadzutse Mai Igoleti amene no ali oyang'anira azimayi wonse mu Central mu Malawi Union Conference kuti atilankhule koma mundilole asanabwere ndikambe izi. Ulendo umeneno udayamba kalekale kwambiri Yesu Kristu atakhomedwa abambo ambiri sanakwanitse kuti akanene zoti Yesu wakhomedwa ndipo wafa. Ndipo no mmawa wa tsiku limeneli azimayi adalawira mmawa zoti kuli mwala akachotse ndi ndani sanaganizire iwo ananyamuka kuti akadzose mtembo wa ndani kodino wa Yesu Kristu. Mundikhulupirira azibambo azimayi ambiri amadziwa zoti mwana wadwala koma sanapite ku school ya nursing. Mudazimanga notice zimenezo kupita ku chipatala ndi adokotala gwetse nkumata amayi awa za nursing anazipanga pale. Zimenezo zisonyeza zoti utumiki wa amayi mu mpingo muno unayenera kuti no ukhale no ochilimika kwambiri koposa mmene ife tikuganizira. Ine sinaone kwa azibambo akupanga lonchi abambo mwina kutchali chikwano koma mu Central Malawi Conference muno akankoyamba ambuye akudalitseni azimayi. Nthawi zina amene mukutionera mmaganiza kuti no timangu kaguba andikhulupirira no Mai Igoleti no tidatchuka mbuyomo kuti amalawi azimayi aku Malawi amadziwa kutani kodi ino kuguba. Lero mbiri yasintha. Tikamachoka muno amayi aku Malawi amayimba zooneka ndi zakumva zomwe. Kotero ndikuyitanireni amayi amene simubwera kudolika kwina kukosemo mndikulonerako, you are missing a lot. Abambo amene no akazi wanu sabwera kudolika, you are missing a lot. Komano mwayi suna telepompa. Chimene mungachite inu kumene mukutonerako ndi ndikugula ndikumamvera nyimbo zimenezi. Mmene honorable amafotokoza ananenanso zambiri kunoti andale amavutika. Honorable ndikupatsaninso ma CD angapo kuti mukapatsa speaker. Mukakapatsa speaker ndiye kuti imeneyo yafika. Mukabva mukuti banji. Tikupanga izi kulimbikitsana wina ndi nzake. Chifukwa mukakapatsa speaker zitithandiza kuti nawonso adzimvera. Ndimafuna titenge mawu awa potuluka muno. This one is an intellectual property. It belongs to the church. Pamudzi pano mu mpingo muno olo nyumba ino alipo wena akonzeka nditu categorically and willingly kuti akatenga CD nde adzikabena nde iwo akagulitsa malingana ndi malamulo a dziko lino a Copyright Society of Malawi. Ozenga mlandu magistrate onsewa adamuchaja mnyamata wina kuti alipire ndalama. Aphungu a nyumba ya malamulo akatithandiza. Mukapezeka akhristu mukupanga duplicate nyimbo izi
mudzachita izi mwakufuna kwanu, ndipo ine ndilibe nano mlandu. Malawi transport kalikale munali mawu UTM. Ukalowa pa khomo amati kukwera kapena kutsika basi ikuyenda ndikoletsedwa. Mudzachita izi mwakutani kodino mwakufuna kwanu. Ife tikadzamva zonena kuti wa 7 wapezeka ndi izi, uphungu udzakhala pansi kuti uchotsena akhale mu mpingo. Chifano is this one izatengera zimayi zaka zinga 5 kuti tiphike nyimbo zimenezi. Ndi malakalaka inu ndi ine tisakhale the agencies of piracy. Mukafuna akuwuzani kumene nyimbo zikupezeka. Kaguleni mwagulira anzanu. Mukhoza kugula izi kuwapatsa alendo. Ngati pali ukwati pena pake mukhozanso kupereka. Chomalizira ndifuna ndikuthokozeni nonse chifukwa chosankha. Zipo zambiri zimene mutatha kupanga tsiku la lero, koma munasankha kubwera nyumba ino. Zimene Yehova amachita kwa anthu ngati inu amene atengerapo gawo lina mwapadera kudzatukula ntchito ya Mulungu wakumwamba. Mulungu ine ndisamuzi chochita akudalitseni. Ndifuna ndithokoze aini ake amalo ano. Si chinthu chophweka kutilola ife kuti tibwere pano. Mukaona malano ngabize. Masiku ano ndi COVID anachita mbuyomu, anthu anayimika zonse. Ukapita pa malo apa amati fully booked. Mutithokozere ndipo mumve kuthokoza mayi wathu alimo muno. Mutayimirira ndithu modzichepetsa. Mukaona mayomo kuti bwanji. Amayi, Mulungu wakumwamba akudalitseni. Mwakhala thandizo lathu lopezekeratu, Mulungu wakumwamba akudalitseni. Ndidathokozeso kwambiri ma service provider amene mwatithandiza ndi zinthu zambiri. Chomalizira ndikuthokozeni azimayi inu. Azimayi awa amakumana mkatikati mwa ntchito. Alipo amayi wena amachoka ku mchinji kwa mkanda. Nthawi iliyonse imene tanena kuti ino abwere kudzapezeka kunoko amayi amene osajomba. Mutayimirira mayi wanga kuchekera kwa mkanda mchinji. Azimayi inu akupatsani ma CD kuti no mupite nawo popita, musangoyenda manja. Kuti iwo akakafika kumeneko ndasankhana kwa mkanda sire, right? Siku 47. Kotero no inu anzathu antawuni muno mukamalephera kubwera kudzayimba nawo, inu yo mulibe chifukwa kwa mkanda siku uno. Khalani pansi, Ambuye akudalitseni. Chomalizira mayi wathu mutilankhule. Mukatilankhula atiuza chochita. Mulungu wakumwamba akudalitseni kwa yokhala ulemu lero nthawi zonse. Amen. Amanena kuti musakachite duplicate nyimbozo. The best thing you can do is to duplicate the songs in your heart. Paya wana atumikira koma ife tinaumitsa mitima yathu. Praise God. Masidi akanalipo, ma DVD so akanalipo. Kugula ma CD 4 ndi ukapereka ndi utumiki. Koma ena rumwangogula yani yokha basi. Oh yes. Izo tate nditemba nawo nyimboyo. Let's lift up Jesus in this room. Oh yes. Njechifodi dziko lilovuta, you need that DVD and that CD.
because it will soothe your mind. Mai wanga ayankhuleni anthuwa akhala akuyembekezera za mawu anu. Ulemu upite kwa a guest of honor atu, Honorable Savio Kafwafwa, amenenso ndimadziwa kuti muli mmodzi wa atsogoleri ku parliament ya mpingo wa Seventh-day Adventist. Ulemu upite kwa a executive secretary atu, Ps.Victor Kachola, amene mwadzichepetsa kubwera pamalo pano. Executive secretary akapezeka pamalo, timadziwa kuti sitinaphwanyira mulo linali lilonse. Chifukwa amene ndi administrator wa mpingo wathu. Ulemu upite kwa a director athu a Central Malawi Conference amayi, Mrs. Grace Mazunda, komanso ndaona mabwera ndi bambo. Ndipo ino ndi official public function yoyamba, mundilole ndi upangeni congratulate chifukwa chosankhidwa kukhala mtsogoleri wa amayi, ana, komanso mautenga mu mpingo wa Seventh-day Adventist. Ndinene zoona pano, ineyo ndinadzidzimuka. Kuchokera nthawi imene ndinalandira uthenga kuti mwasankhidwa, sindinagoneso mpaka nakunacha. Ndinkatembenuka ndikaganiza, koma nzoona. Kapena mama wandimva kuti sizoona. Kapena alakwitsa. Komano kenaka naona kuti nzoona. Mulungu akutsogolereni. Ubwino wa Mulungu akafuna kunsankha munthu kumuyika pa mpando, sapanga konzati. Akanakhala kuti Mulungu anapanga konzati ngakhale ine sindikanakutchulani. Komano foti Mulungu sapanga konzati amangosankhapo amene yeye waona kuti akhoza kumugwiritsa ntchito yake pa nthawi imeneyo anasankha inuyo. Ne azimayi ndi amenewa. Koma ubwino wake ndonena kuti ntchito iyi yoyang'anira amayi mu mpingo wa Seventh-day Adventist ndi ntchito yokondweretsa kwambiri. Ndiyo sangalatsa, imabweretsa chimwemwe. Ndipo ikabweretsa chimwemwe timayimba. Komano imafika pena imabweretsa misozi chifukwa azimayi omweyo amatembenuka. Ndiye akatembenuka mpamene nomakumbuka nyimbo ngati muli minga njira zovuta zambiri, uza Yesu akutsogolere, iwe ndazindikira sindingapite kumwamba mutendere oka. So when that moment comes, look for this song. That's why maizalira mena nkati taika nyimbo izi nauza kuti imene isalepere. So that's why that song is there. Ndiyambe nkuthokoza anthu enaso amene atithandiza. Chimbalechi anthu ena atithandiza mu njira zosiyana-siyana. A sponsor anatchulapo ayina ake amalo ano. Mwina ena angodzutsa kuti ayina yake ndawa ayimirire uko, koma ine ndifuna ndinene kuti mwini wake amalo ano ndi mzathu wa Seventh-day Adventist. Vuto sitisapotana tokha. Kuteye kuti apadziwa pano kuti mwini wake ndi wa Seventh-day Adventist, koma tisankha kumapita malo ena kumakakhala. Kudzikapezeka mowa, kudzikapezeka kumene ife tingakabisaleko ndi dzibwezi momasuka. Ndesi tingabwere kuti? Komano ndifuna ndinene kuti malo ano bwana executive secretary ndi amayinza athu a Dorcas. Timakhala ndi misonkhano ina, timafuna malo ogona, malo ansonkhano. Ine ndithu ngati sales manager wankulu wa pano ndikuyitanira. Ndifuna ndithokoze anthu ena amene atamva kuti amayi a Dorcas akukhazikitsa mbale, DVD komanso CD, sanangokhala chete ngakhale alephera kufika malo ano. Koma poyambirira ndifuna ndithokoze mayi Gertrude Muntarika, a first lady, a former a dziko ino la Malawi, amene ifeyo amayi a Dorcas nthawi zambiri amatigwira pakati. Ali pampando mbuyo muti makhala nawo amabwera in person. Lero ndikukhulupirira akadakhala kuti ali pafupi bwezi ali pano. Mosalepheraso ndipo mosakayika. Atitumizira ndrama imene yafika kwa a treasure a gulu limeneli.
amene mwayimirira mayi Salama tufuna mukatithokozere mwapadera. Mukawuze kuti mayi ifeyo sitimayiwala ntchito zawo zabwino. Alipo anthu ena amene amakumbukira zabwino zimene anthu ena anachitira ifeyo sitidzayiwala ndipo timapempherera. Tufunanso tithokoze ma MP achi Adventist amene ali ku parliament amene satitumizira mathandizo awo motere. Honorable komano kuli MP osati MP koma kuli minister amene siwa Seventh-day Adventist komano amatsatira chilichonse cha SDA. Amanena aso nthawi zonse tikamuyitana kuti ineyo chimene chimandilepheretsa kulowa SDA chimodzi chokha chifoti simavina. Akuti tikadzangoti tayamba kuvina adzalowa chani ndenamuza kuti ndesu udzalowa ise. Komano ndi nzathu ndi sapota wathu wankulu timakhala nayenso m'misonkhano. Sindikudziwa kuti zinayiwalika bwanji ndimamuzira ndilipompa kuti likulonchi tikupanga mwakuti wandiuza chichewa china chonse ndingachitchule pano koma ngondiuza kuti ndimugulire CD pa 50,000 kwacha. Honorable Minister of Labour Vera Kantukule. Ndifuna ndithokoza Executive Secretary azimayi wanabwera ku office kwanu kudza kuyenderani. Ndipo munadzichepetsa munawapatsa audience komanso mwadzichepetsa mwabwera pano. Ifeyo ngati amayi timakhulupirira kuti mpingo wa Seventh-day Adventist ndani wa utumiki wa amayi ndi mzimayi osati azibambo. Amene akupangitsa kuti utumiki wa amayi uziwawa mu mpingo wa Seventh-day Adventist ndi azimayi. Otherwise support ku office tilinayo, support ya zibusa tilinayo, support ya zibambo tilinayo. Koma amene amakokera mzimayi nzake pansi ndi mzimayi. Ndifake ngakhale mdziko muno ngati azimayi akuzunzika m'mabanja amene akupangitsa kuti mayi wina aliyense azunzike ndi ndani kodi mzimayi. Kuseli kwa mazunzo aliwonse amene mayi amakumana nawo kuli mzimayi. Nchifake anthu amati azimayi azibambo amatinena kuti azimayi tikhoza kusapotani koma simukondana nokhanokha. Ndifake mwaona kuti ngakhale muno tati werenge chiwerengero cha azimayi ndi azibambo. Muona kuti mwina azibambonso atiposa. Chifukwa chani azibambo amasapota ntchito ya azimayi koma ene yake sititenga mwayi umenewo kugwiritsa ntchito. Ndifuna ndikatero ndinene kuti masquire asponsor anayimirira pano ajanda abambo. Amakako amasiya ntchito zawo nthawi zonse kupita kwa azimayi kukwaya kuyimbitsa kuta zambiri zimene amatichitira ife amayi. Ndifuna nditenge mwayi uyu kuthokozeni. Banja la makako mmachita zazikulu zina zoti sitingazitchule kuti mmachita ichi koma mmachita zazikulu nthawi zonse. Nthawi zina madzi eneniwa munthu ukamayimba umafuna umwereko nthawi zina madzi mmatithandiza. Ndifuna ndithokoze abusa akuyama ndi mayi. Mmene ndingamba kugwira ntchito mu Malawi Union abwana anga anali abusa akuyama. Ina afika pena ntchito poti nnaitaya. Pena kuti koma ntchito iyi ukhoza kufa msanga. Akudziwa iwo. Komano ndimanena kuti chipanda abusa akuyama kundikhazika mu office mwawo. Ndikumapemphera pa desk pawo nkunena amene nkumango wayang'ana. Mphamvu zoti nene olo ame nnalibe. Naona kuti apemphera amaliza. Neyo zoti munthu akupemphera ndinalibe nazo vuto. Ndinkango wayang'ana kuti akamaliza tiyankhulana. Komano ndi mbusa mmodzi amene amalemekeza ntchito ya azimayi. Ndipo amasapota unconditionally. Samayika kondili yonseyi. Ndipo ntchito imayenda bwino. Ndikuthokoza Mulungu kuti ku office ku Malawi Union Mulungu amakhangara anakudzadzako mzimu wina wake. Sikuti kumapezeka vuto lochita kuti munthu unganene kuti ntchito ikuwawa chifukwa cha mabwana. Ayi. Vuto limabwera kuchokera kunda kwa ife tomwe osati kuchokera ku mtunda akuyayi. Ndifuna ndithokoza abusa akuyama kuti support ina yanu ija ndi imene imatipatsa mphamvu kuti azimayiwa akamayimba ola afune kuti mwina chifukwa pamene pakhala azimayi 50, 100, 120 iniyo mukudziwa pamafunika pena dzanja la mphamvu loti lilimbikira.
they have come this far by faith. It is not easy gulu lanthu over 120 kufika pamene afika leropa. Akumandipanga remind of one of my favorite verses, Mulaliki 9 verse 10. Amanena kuti, whatever your hands find to do, do it to your best. Osachita chinthu mokayika. Zimene taona lero ndi kuchita zinthu mosakayikira. Osamachita zinthu ngati kuti mudzadzukanso mukafa kumanda nkudzayambiranso wani kuti ndinalekeza pajapa. Akuti kumachitiratu zinthu to your best. Mphamvu zako zonse, zelu zako zonse, energy, wisdom, knowledge zonse uchitiretu. Because kumanda kumene kupitako kulibe zimenezo. And that's what we've seen. Komana mundrole kuti gulu lilonse limakhala ndi mtsogoleri, si choncho? Maizalira. Maizaliratu mchirombo. Tizikuuza ni chilungamo mwina simadziwa. Uchirombo wake uliponena kuti to her best wake akukhadzula, akhoza ukubongola, akhoza ukuchotsa ngakhale panzere, akhoza ukupanga zina zisomera ngakupange. Koma what her aim is amafuna the best. The best outcome is what she's looking for. She's a perfectionist. And as long as you don't understand her, amakuwawa. Azimaya amasquire, ena aliralirapo, ena achokata khumudwa, koma the end ndimene yoleroyi. The best outcome. Then ndifuna ndikuthokozeni poyamba azimaya amasquire popirira. Mwapirira kokwana, you fought a good fight. Komano, it's been the best end. And I know from now onwards, mwadziwana mitima. Mudzienda mukudziwa kuti mingamu, munjiramu, muliminga. Komano, tikamuza Yesu kuti atsogolere gululi. Gululi Satana achita manyazi, it's not gonna break. Group is here to stay. And it will stay forever. Mene mwandelomu, olo wachiluka. Poti dziko likumva tipemphe amene mukudzalowa. Musabwera akavuvuwe. Kuti mudzaphwasule gululi. Osamadzifuna zinthu pamene simungathe. Ine ndi member wa masquire, koma kwaya ku practice napitako kangati kaya. Chifake simunandone. Fora azaliro omwe anatuzo kuti osachita practice usayerekeze odzata. Ndaine ngatomvera ndamvera. Chimene ndikunena choti gulu ilili is a committed group mene lili pano. Akata kukumana ali nzovala anthuwa. Lero tikuvala blouse ya white chitenje cha Dorcas. Ukuyena kuti ukhale nacho. Lero tikuvala madress maonaje. Lero tikuvala chakuti. Ni gulu loti limadzipereka nsembe. For the sake of the Lord. Osati kuti adziona tsere kwa munthu koma it's for the sake of the Lord. Amayika ndrama zawo anena pakuti ena machoka kudedza ena kunchinji kwa nkanda kuti madzulo aliwonse umaona pa group mwayenda bwanja ine ndafika bwino aliyense wafika akuti mwafika akuti akamagona ma 9-10 amakhala kuti amva kuti aliyense wafika ndamamba kugona. That is love within the group. They check on each other. Ndejonde the group anena kuti is open anthu tikhoza kulowa. Of course, kuoneka mu DVD nde uli chakuphonyani mudikire volume 2. Komano, come and join the group. This group is here to stay. It's not gonna break. If you ku union, we are going to support you. We are standing with you. Ndipo ndikukhulupirira kuti maigwetera choka lero abwera wina adza kusapotani. Because this is an established group yoti musungabwere kuti nesindi kuzifuna. Wachipeza umapitiriza nacho chifukwa izi nza Yesu. Zimasiyana nzandale kuti umafuna kuti angashayine wambuyo uja. Ndeine ndiyambire zina aya wesa amadziwa ntchito amene aja komano pena umangonena kuti amadziwa ntchito kenaka ndaiwe imaukanika kwambiri. Si choncho?
nde tiye tizikondana tizifunirana zabwino anzathu akakhalapo kumathokoza munathokoza azitsogolera mbuyo ndifunanso ndathokoze Pastor Kadango for sustaining the group nukhulupirira munango wayiwala koma ndathokoze chifukwa inayonso mphamvu yonena kuti ine sindikutani sindikufuna koma notithokoze kuti ananyamula vision yanzawo adusa nayo mpaka nayipereka kwa Mayi Mazunda. Mayi Mazunda musagwetse gululi ndinu membala ezona koma no membala wanu panopo wasiyana chifukwa chimene mwayankhula inu chizikhala polisi mtsogolera akaya ndimayankhula kwambiri munthu une ndafuna kukhala komphunzitsi ndekha nesi ndekha dokotala ndekha mulimi zonse safe container nde ndilekere pomwepa koma mungomva kuti nonse amene mwabwera kuno ineyo ndikuthokozani kuti mwabwera. Mulungu akudalitseni fa mukadatha kunja kuti kuli mavuto kulibe mafuta kulibe zakudya magetsi madzi zonse kuta kulibe mukadasankha osabwera nkunenapo chifukwa chimodzi zonsezi komano mwabwerabe chifukwa mudziwa kuti Mulungu ndiye yankho la zonse zimene tikumana nazo. Tiye tizilipempherera dziko la Malawi tilibe kulikonse kopita dziko lake ndiliti ndi lomwe lino tilikonde mong'ung'udza tiye tizipemphera kuti Mulungu apereke nzeru kuti ma solution to the challenges that the country is facing apezeke. Mulungu akudalitseni pamene mukuyenda zikomo kwambiri. Amene wanali Mayi Golet, Malawi Union Conference Director wa Azmai Adolika. Our guest of honor, Honorable Savel Kafwafwa, thank you very much for coming. Pastor Kuyama, thank you very much for coming. Madam Grace Mazunda, thank you very much for gracing the occasion. Elder Makako, we thank you for your presence. Hope Channel, thank you very much for a job well done. Chronicles, that was wonderful. May God bless your group. Where to get the CDs? Makalani SDA Airwing, Grace Ngambi, 0999957528. Makalani SDA Airwing, Grace Ngambi. Joyce Mundali, Lilengo Center Church. Zuone Wasili, Area 49 SDA. Edi Nazalila, Area 25 SDA. That's where you can get the CDs and the DVDs. Zodiac, thank you very much for being there. We've enjoyed your live coverage. For Hope Channel, we've already said that. Thumbs up. May God bless you. And for CMC, Dorcas Mass Choir, and the Hallelujah album, we say, may God bless you unceasingly. Amainda abambo chifukwa choti mwafika nthawi inoyo pamene ikuti 5:30 inu nkukhalabe pamene popo nokhadzinenereni amen. Ineyo ndiyenera kungodzithokoza ndekha kuti zikomo Cedric Ntefula basi. And coming this far, shall we stand? Bless band, sing the Malawi national anthem. After that, Pastor Kuyama will close with a word of prayer.
pachilinganizo ichi pamene albamu ya amayi athu muchigawo chino imakhazikisidwa. Zikomo chifukwa munachipanga chotheka kuti kuzera mu nzeru ndi mu ukulu wanu mwambo ukathe kuchitika mwapamwamba chomwechi. Yakwana nthawi tsopano imene tikufuna kusiyana kubwerera kuchokera malo ano kupita kumakomo kwathu kosiyanasiyana. Tikuyenda mayendedwe osiyanasiyana oyenda pansi pa njinga pa magalimoto komanso m'misewu yosiyanasiyana. Mmene tikubwerera tikupemphani Mbuye mutipase kuyenda kwabwino, mutitsogolere ndi tonse titakafika bwino, tonse tikathenso kulemekeza dzina lanu. Tifuna tithokoze chifukwa cha nyimbo zimene zakhazikisidwa tsopano. Mulole nyimbo izi zikafikire zosowa za anthu anu. Pamene anthu asausidwa pomvera nyimbo izi akapeze mpumulo ndi mtendere mwa inu. Pamene mavuto azachuma afika povuta mdziko lino, mulole nyimbo izi zikathe kutonthoza mitima yathu ndi kutipasa chiyembekezo chakubweranso kwanu kwaposachedwa. Muchose malo ano ndi madalitso wanu, mutitsogolere tonsefe chifukwa takupemphani mu dzina la Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen.